Imboni TV ndagusuje nanone kandi nkwifurije byiza ahantu hose uratandukanye ufite umuvandimwe ukurikiye ibiganiro byacu binyura kuri imiyoboro mukunda muri benshi. Nitwa Ajabu Marashi ndi kumwe na Nicolas tuje makuru agezweho kandi yihutirwa. Nicolas umeze neza? Yego meze neza rwose. Turihuse ntabwo dutinda, tugiye kwihuta tujye kuri batayo. Hari batayo y'abarundi nyuma yuko igeze muri Uvira. Batayo y'abarundi yamaze kubirirwa irengero nyuma yuko ingabo nyinshi z'abarundi zari zamaze kugera mu mujyi wa Uvira, ariko batayo imwe bitunguranye yamaze kubirirwa irengero. Batayo nk'ingiyi yagiye he Nicolas? Urakoze cyane. Aya namakuru twashikiriye mu masaha ya mu gitondo kare. Ku munsi w'ejo nibwo twababwiraga ko hari ingabo z'u Burundi zarangije kudiploringa mu duce twinshi dutandukanye. Iyo batayo iri mu mabatayo yambutse ku munsi w'ejo. Yego. Iyi batayo bivuga ko bari bayohereje ahantu bita Makobora. Aha. Twabwiye ko ari batayo yohereje Makobora, twabwiye ko ari batayo yohereje Mboko, twabwiye ko ari batayo zazamutse zerekeza iriya misozi ya za Kirungwa, ku Ndondo ndetse n'izindi batayo zerekeza ahantu bita kwa Nundu. Yego. Ibi byabaye nyuma yuko Prime niyo ngabo ava muri Kinshasa azana n'amabwiriza mashasha. Yego. Hanyuma none iyi batayo yerekeje hariya muri kariya gace ka Makobora. Yego. Yamaze kuhagera Makobora ntiyajya muri centre. Iratambuka ruguru ya centre ijya ruguru y'umuhanda. Imaze kujya ruguru y'umuhanda abari bugenga ibirindiro byabo. Imaze kuhagenga ibirindiro byabo cyangwa se kuhubaka ibirindiro, kwashira ibirindiro. Yego. Imaze kwashira ibirindiro directement baragenda barahubaka bashiraho amashitingi yabo. Mu gitondo kare bikoje harya hari amashitingi ya babarundi barababura cyane rwose. Nimugoroba bari bahari, mu gitondo basanga ntabahari, yewe ndetse n'amashitingi yawo yagize gute nayakigenza ntababonye bagenda se. Ntababonye bagenda bagiye ijoro, baraye bagenda ijoro. Bamwe bati barashobora kuba berekeje muri Baraka, abandi bati barashobora kuba berekeje hariya mu Rusenda, abandi bati barashobora kuba bagiye muri Red Tabara, abandi bati barashobora kuba basubiye mu gihugu cy'u Burundi, abandi bati barashobora kuba bamutse za Kalemi. Ariko amakuru nyayo dufite nuko aba basirikare bagaragaye mu duce twerekeza ku Ndondo. None se kubera iki bano basirikare bayoherejwe muri Makobora kuki bagaragaye ku Ndondo byatewe n'iki? Bano basirikare b'u Burundi, hari abasirikare b'u Burundi benshi bamaze kugenzura icyo bajya kurwanira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bagasanga kidafite ishingiro. Noneho basanga kidafite ishingiro bakavuga bati ntabwo twakomeza kujya ku rugamba ngo dukomeze tugurishe amaraso yacu nta kintu turimo tugira gute dukuramo. Bigatuma berekeza kujya gufatanya n'indi mitwe yitwaje intwaro irwanya ubutegetsi bw'u Burundi. Danto barashobora kuba berekeje muri Red Tabara cyangwa se barashobora kuba berekeje ku mugabo bita Nzabampema. Ndi kwibaza batayo ibigizwe n'abasirikare bagera kuri 600. Yego. Ni gute abasirikare 600 bagenda ntagire n'ubona imodoka yabo, ntagire ubona abasirikare abo ngabo bagurutse, byagenze bite? Abo ngabo erega babonetse, nibo ndakubwira ko ari abantu bababonye mu duce two ku Ndondo. Ni kuvuga mu nzira bagenda gute ntaho? Reka mu nzira bagenda ntago bajyanye n'imodoka. Ntago ushobora kuzamuka iriya misozi ndi igenda mu imodoka, iriya misozi yo ku Ndondo. N'amaguru gusa. N'amaguru na Kirungwa ndi gizamuka n'imodoka. Kirungwa nawe n'amaguru. Nuvuga ngo uzamutse turi duce two ku Ndondo. Nta modoka igigerayo. Kubera iki ni imihanda mibi? Nta mihanda ibayo. Ahubwo vuga ko nta mihanda iri ari uduce tw'imisozi. Ni imisozi miremire ni n'amashamba. Urabona Uvira iri hasi. Sibyo? Hanyuma hejuru hakaba iki? Hakaba imisozi. Ntabwo ushobora kuvuga ngo urashaka umuhanda muri uriya musozi. Ntabwo byakunda. Uvuze ngo urashaka umuhanda muri iriya misozi, hari n'uburyo umuntu ashobora gukikira umusozi ugaca mu mbavu zawo akaba ari gukata umuhanda. Wavuze ngo urawukata guhera hehe? Guhera muri Bukavu ukaza gukata ruguru muri za Plaine de la Ruzizi, ukaza gunyura za Rubarika, ukaza gufata iriya misozi ugashakisha umuhanda muri biriya bice. Ariko nta modoka bashobora gukoresha hari. Ni nayo mpamvu kubabona bigoye. Yego. Ni nayo mpamvu guca ziriya nzira baciyemo zariya amashyamba. Ari amakuru twahawe n'abantu bari ku Ndondo muri Uvira. Ngiye abantu nahamagaye n'abampaye amakuru wa mugabo uzi tujya dukunda kuvugana, si ngombwa ko tuvuga izina rye. Yego. We yambwiye ngo abasirikare b'u Burundi wamepotelea hapa Makobora, hatujui kwenye walielekea. Wamoja wanatuambia kama wamepanda vilima na kuelekeza ngambo za Ndondo. Ati wengine wanatuambia kama wameisha vuka kuelekeza Kalemi. Ati wengine wamerudi kwao Burundi.
ati wengine wanasema wameelekeza Baraka au wameelekeza pale Lusenda. Aha. Ati lakini habari tuko nazo za mupya, niko yabwiye ngo za mupya shasha, amakuru mashya dufite nuko babonetse ahantu bita ku Ndondo, barimo berekeza mu duce turimo AFCM 23. Ati lakini sisi wakongomani wanatueleza kwamba au wameelekea ngambo za Red Tabara au wameenda kuangalia ule ndugu yao wanamuita Nzabampema, bagiye gushaka inshuti yabo Nzabampema cyangwa barashobora kuba bagiye hehe muri Red Tabara. Ibyo ni byakomeje kuvuga, ibyo ni byakomeje. Subiye mu butumwa bwo mugenzi wanjye mu butumwa aze kuvuga, bisubiyemo mu Giswahili kubera ko ijwi ryatashatse ko tugira gute turikoresha. Arambwira ati ubivuge gutyo uko nguko nabivuze, kandi buri umuntu iyo atakwemereye ko utanga ijwi rye ubivuga ntakwemereye kurihindura, twari no kurihindura, turi kumukotinga ntacyo duhinduye, ntacyo duhinduye, kandi bivuze mu rurimi yagize gute yabivuzemo. Yego. None hamaze iminsi havuga abasirikare benshi b'abarundi bagiye bagaragara bihuza na Red Tabara, benshi cyane barenga amagana, benshi cyane. Mu gihe abangaba byaba ari ukuri binjiye muri Red Tabara, habagiye kubiki? Baba bagiye muri Red Tabara, buriya baba bagiye kuba urugamba rukomeye. Hakurikiraho iki muri rusange? Icyakurikiraho ni urugamba rukomeye cyane. Ni ukuvuga ngo Red Tabara irimo iragenda yunguka amaboko. Mu minsi yashize uribuka ko nakubwiraga amabata abiri yabure ibirengero muri teritwari ya Mwenga. Bukeye kandi kuri tariki ndakeka hari 20 z'ukwezi kwa karindwi harongera haburirwa irengero batayo imwe muri teritwari ya Mwenga, by'umwihariko iburira muri twa duce twa Zakabara hegeranye na za Mikenge, iruhande rw'umugezi bita ngo ni bagwita ngo ikira, turaza kuwibuka. Iruhande rw'umugezi uri aho ngaho bawita Mizinga, iruhande rwa Mizinga abariho baburirwa irengero. Abo ngabo nabo bivuga ko bagiye muri Red Tabara. Icyaba kigiye gukurikira kuri icyo kibazo mbajije, niba koko abo basirikari bagaragaye ku Ndondo ntabwo bagiye ahandi, ni muri Red Tabara. Kubera utwo duce barimo berekezamo ni uduce turimo Red Tabara, ntabwo barimo berekeza aho umugabo bita Nzabampema. Nibyo narengeye kuba nakubaza. Nzabampema iwe ari muri Ruramba, hanyuma none Red Tabara ikaba iri muri teritwari ya Mwenga. Kuki sundi bavugaga yuko bajya kuri Nzabampema, kuki bajya kumureba? Barashobora kujya gufatanya na Nzabampema kubera Nzabampema ari muri bamwe batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Repubulika y'u Burundi. Impamvu bavuga Red Tabara nayo iri muri bamwe batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Burundi, kandi abo ngabo nari Nzabampema ari Red Tabara ni abantu bashaka impinduramatwara mu gihugu cy'u Burundi, nabo babasanze bavuye ku gisirikare cy'u Burundi, nabo barashaka kwaba impinduramatwara mu gihugu cy'u Burundi. Ni nayo mpamvu tuvuga ngo barashaka kuba bahuye na Nzabampema cyangwa bahuye n'iki na Red Tabara. Ibice bagaragayemo ku Ndondo birimo ingabo za Red Tabara, niko umaze kutubwira. Oya, ingabo za Red Tabara bagaragaye mu bice biyobowe na AFCM 23, ariko hafi aho berekeza mu bice biyobowe na Red Tabara. Ndumva harimo urujijo. Bagaragaye mu bice bigenzurwa na AFCM 23. None se bakwihuza nayo cyangwa bari mu nzira bigendera gusa bagana aho Red Tabara iri? Barashobora kuba bagana ahantu hari Red Tabara iri, ntabwo bajya kwihuza na AFCM 23. None se bo ntiyabafata ubugwate kubera ko bari mu birindiro byabo? Ndakeka ko kubafata ubugwate politiki iragoye, sibyo? Buriya muri politiki yabo bwumvikana. Mu gihe urashobora kubona, reka nkubwire igihe ingabo z'u Burundi zari zafungiwe umuhanda hariya muri Mikenge, cyagiye Uvira ifashwe bwa mbere, ndakeka hari mu kwezi kwa 12. Hanyuma noneho abo basirikare bari bafungiwe aho ngaho baza kunegosiya na AFCM 23 twirwaneho, yari iri muri Minembwe, banegosiya n'umugabo bita Sematama. Bamubwira bati twebwe ubwacu nta nzira dufite, turifuza ko twe mwaduha inzira tugatambuka, nta ntambara dushaka, turashaka amahoro. Narabagira ngo nimusige intwaro, baranga. Baragira ati nidusiga intwaro egare ko nitugera mu gihugu cyacu tuzafungwa tugashinjwa kugira gute guta urugamba no gutanga ibikoresho no kugambanira igihugu. AFCM 23 ibahinzira baratambuka baragenda.
n'abareba barashobora kubabwira ati natwe tugiye muri Red Tabara mwaduha inzira tugatambuka, bayibaha bagatambuka, inzira bayibaha bisanzwe cyane rwose bayibaha. Politike buriya negociation ya politike irumvikana. bano bagabo bari bayoboye nande bano basirikare? Aba basirikare reka nifashishe iyi dokima yanjye. Iyo nibyo Murabona ko akenshi ngiye nkunda gukoresha amadokima. Inyandiko ni nziza ntabwo igenda. Kanifashisha iyi dokima yanjye ndi gukoresha. Nibyo bari bayoboye nande kugira ngo tuze guhuza neza uyu muntu wari bayoboye niba byamworohera kuganira na bari abandi bakekwa ko babihuje. Nibyo bari bayoboye na Majoro Tirije imbere Floribert. Iyi batayo ya naburiwe irengero ni batayo ya 314 niyo yaburiwe irengero. Niyo yaburiwe irengero. Hakaba hari n'undi mu Majoro bitamvuye kure Albert uzwi ku izina rya Kasimu. Sibyo? Uyu uzwi ku izina rya Kasimu we yabarizwaga, we ntabwo yabarizwaga muri batayo, yabarizwaga mu yindi batayo. Nawe yaje kwiyunga kuri iyo batayo yaburiwe irengero. Nawe akaba yarari muri batayo ya 419. Yataye batayo ye ajya mu yindi bajya gukomezanya urugendo. Bakaba abangaba bombi abamajoro bombi. Sibyo? Bari bafite abasirikare bagera muri 116 nibo bajyanye. 116 bakaba noneho bari bafite n'ibikoresho byose bari bafite. Ibyo ngibyo byavuye za Kinshasa bahawe ejo bundi. Nibyo babijyanye. Bano bamajoro bombi uyu bita Ntirije imbere akaba avuka ahantu bita Kayanza. Uyu majoro wundi vuye kuri akaba avuka ahantu bita Bujumbura Rirari mu mujyi hari. Ngewe mfite n'udukaritiye twabo bavukamo. Nanakubwira na mama wabo na papa wabo. Ariko kubera umuntu wamaye amakuru yambwiye ati ibyo ntubivuge imiryango yabo irashobora gukurikirana. Nabyo nta kibazo cyane rwose. Icyumvikanye ahubwo ndi kwibaza bigenda bite kugira ngo bano basirikare bakomeye kuri uru rwego biyemeze kugambanira ubutegetsi bwabo. Habaye iki muri rusange? Icyo impamvu biyemeza kugambanira ubutegetsi bwabo nuko buriya butegetsi ntacyo bubamariye. Ntacyo ubutegetsi bw'u Burundi bumariye bariya basirikare. Bariya basirikare barimo bagenda bakajya gupfira hariya muri Kongo sans avantage, nta nyungu bafitemo. Icyo bari bariyemeje bazahabwa ntabwo bagihabwa. Kejo undi prime niyo ngabo yazanye amafaranga mu mifuka barimo bapakura imifuka yuzuye amafaranga y'amadolari, ariko rero yose ntabwo wamenya bayahaye. Birumvikana. None bano basirikare kugira ngo bajye umugambi umwe bakawunozaho kugira ngo bave ku rugamba bagende babyumvikana mu buryo bworoshye cyangwa ni ibintu baba barateguye na kera si ibyako kanya? Ndakeka aba basirikare baba bafite uburyo babiteguye bari mu gihugu indani. Bamaze kubitegura ari mu gihugu indani bashakishije uburyo bacika igihugu cy'u Burundi barakubura, bagashakisha uburyo bava mu Burundi bakerekeza ahandi hantu. Barabishakishije barabibura. Bivuze ngo kujya hariya ni amahirwe ababonye yo gusohoka igihugu agahita agenda. Bivuze ngo hari benshi bafite uwo mutima wo kuvuga ngo tugize amahirwe bakaturekura gatoya natwe twabacika. Si bo bonyine, ntabwo ari bo bonyine. Uve mubwire amakuru neza. Si bo bonyine. Hari igihe igihugu kijya muri gorira ni intambara. Hari igihe kijya mu ntambara. Igihugu cyajya mu ntambara, sibyo? Kigashakisha uburyo hakaba haramwe abasirikare biyumvamo wa mutwe wagize gute warangije gusohoka ushaka kurwanya ubutegetsi. Ariko bashakisha uburyo bawinjiramo bikabacanga bagakomeza kuba mu gihugu. Batekereza gusohoka igihugu bikabananira. Nta musirikare ugipfa gusohoka igihugu gusa. Nta nubwo uzabona umusirikare uzasohoka igihugu adafite mission y'igihugu agiye gukora mu kindi gihugu. Ni cyagiye umusirikare bakavuga ngo intego turi kurwanira ni izihe, ese kanaka ari kurwanira izihe, ninde uri mukuri. Noneho agakoresha umutima nama we agahitamo icyo ahitamo. Ubwo nabo niko kuvuga bati ugize amahirwe akagenda aragenda. Nabo niko batekereza. Ntabwo niko bimeze rwose, niko bimeze. Ariko hariya mu Burundi icyo kibazo kirasanzwe kuva na kera kose. Abasirikare b'u Burundi baracikaga ugasanga nk'igihe cya Nyangoma. Nyangoma yabaye muri turiya twa za Fizi. Abasirikare b'u Burundi baracikaga amabatayo bakamusanga. Red Tabara twarababonye babasanga. Uyu mugabo bita Prime niyo ngabo bari hariya muri turiya duce twa muri ya shamba rya Ndobo. Abasirikare baracikaga bakabasanga. Ibyo ngibyo byasanzwe hariya mu gihugu cy'u Burundi ko batayo iburi rwengero amabatayo 2 amabatayo 3 kandi aburi rwengero yihuza n'imitwe irwanya ubutegetsi cyane rwose.
bivuze ngo amaboko mashyashya akomeza aba menshi ku ruhande rw'abatavuga n'igihugu. Ibi nabyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ikibazo gikomeye cyane. Hari n'ikindi kibazo kirimo. Red Tabara yamaze gutangaza ko ugiye guhagurukira kurwanya ubutegetsi bw'u Burundi ku mugaragaro. Hanyuma noneho bitanze abampema nawe ahita bitangaza ati ibingibi we yaranabyanditse n'inyandiko ye ngenda ayifite. Ubwo se ntibakwihuza? Zabampema nawe ahita atangaza aravuga ngo nanjye ndi tayari kurwanya ubutegetsi bw'iki bw'u Burundi, uzahaguruka wese ashaka ngo dukureho ubutegetsi tuzabukuraho. Bukeye tubona Agathon Rwasa ari kuri BBC arimo atanga amakuru nawe. Agathon Rwasa nawe avuga iki? Yari arimo avuguruza Neva ibyo yari yavuze kuri BBC. Neva yavuye kuri BBC nimugoroba, mu gitondo kare kare Agathon Rwasa nawe ayijyaho avuguruza ibyo Neva yavuze, avuga ngo nta bukene buri mu gihugu, amubwira ati ubukene burahari mu gihugu, abasirikari bacu barimo barapfa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, amafaranga abasirikari bacu bakagombye guhembwa arimo araribwa na CNDD FDD. Urumva byanga byakunda iyi mitwe nikomeza kwihuza, egare ko bazagira gute, bazihuza barangiza kwihuza bakareba uburyo bahirika ubutegetsi bwa Neva. Nzabampema, Agathon Rwasa, Red Tabara ni abantu bane cyose, ni ibintu binini cyane mu Burundi. Bano bantu baramutse bahuje imbaraga mu gihugu cy'u Burundi, ubutegetsi bwavaho cyangwa byagenda bite? Ubutegetsi ntabwo bwavaho bahuje imbaraga. Ibo cyambere basaba negotiation. Numvise bivugwa ko uriya mudamu weruka kuva muri Canada, uriya bita Pamela wenyine yarabivuze. Aravuga ati twebwe Burundi icyo dushaka, turashaka ko twebwe Red Tabara dukora negotiation hagati yacu n'u Burundi, tukumvikana tukajya mu biganiro. Tutakumvikana icyo bita ibiganiro, sibyo hagakorwa iki? Tukajya mu mashoti twashaka tukarwana. Ubwo utsinzwe akayoboka cyangwa akabinyeshyamba. Ni hatari. Bivuze ngo tugiye kwitega ibintu bitari bisanzwe, tutigeze tubonesha amaso mu minsi cyane rwose. Niho bigana. Reka turebe n'iyi mirwano yakomeje kuvugwa hirya no hino ku rugamba, aho imirwano yakomeje kubera Karehe, aho byavuzwe ko AFC M23 yisubije uduce dutandukanye muri Karehe. Tugene muri Karehe aho bivugwa ko M23 yisubije ibice yari yambuwe mu minsi ndumva ejo hashize. Yego, tugene muri Karehe muri rusange yari bimeze bite kugira ngo yisubize ibintu bice yari yambuwe? Reka tugere hano muri Karehe. Anatanda yuko twinjira hano muri Karehe, reka turebe muri iyi document yacu tuba twakoresheje. Muri Karehe M23 yaraharwanye. Yego, imaze hafi cyumweru cyose irimo harwana. Ariko ingabo za FARDC, FDLR, Wazalendo bari muri Masisi. Bose barazengurutse bava muri Masisi baza kurwana hano muri kano gace ka Karehe. Tendance yabo bari bafite cyangwa objective baravuze bati Masisi twayirwanyemo. Tuyimazemo amezi abiri tuyirwana. Yaratunaniye. Imaze kutunanira tuburaho dushinga iki ibirindiro byacu kugira ngo tujye kugaba ibitero mu duce dutandukanye dufite ahantu dufite ibirindiro. Bafata umwanzuro baravuga bati icyo twege tugomba gukora ni iki ngiki. Tujye kurwana Karehe ifatanya na Masisi. Yego, kubera bari bazi ko harimo abasirikare bake ba AFC M23 twirwaneho. Bavuga ati tujye kurwana Karehe niturangiza kuyirwana tuyigarurire, niturangiza kuyigarurira tujye dutera Masisi dufite ibirindiro byacu noneho turimo bigize gute twisanzuye. Yego, nibwo noneho bari aba general autoproclamé bose bari ba Kigingi, ba Mutayomba, ba Kijove, ba Maroke, ba Macano, ba Jamari, ba Karayire, bari bose bahita bikusanya n'abandi ntavuze. Yego, baravuga bati dukuri ibirindiro byacu hano tuzenguruke tujye gutera icyo bita Karehe. Bapimye igitero cya mbere, bagipimye kuwa gatanu. Barasa mu isoko yarimo abaturage. Mu isoko y'abaturage. Mu isoko se bararwanira. Bapimye kurasa kugira ngo barebe ko AFC M23 iza kubashaka. AFC M23 iza gukavaringa ariko ndi advancinga ishaka kureba ahantu baherereye. Kuwa mbere bariho batangira kubatera. Kuwa mbere nibwo wabatera. Bose barasanye noneho ku mugaragaro. Barabatera, bararwana bigaruye ibice bimwe. M23 irongera ibibakuramo. Noneho ejo ingabo za leta nazo zibakura mu bindi bice. Bari bigaruriye. Mu masaha nimugoroba utu duce ngiye kukubwira AFC M23 yarangije kutwigarurira twose. Idukuyemo FARDC. Nutuhe yabakuye mu gace bita Gasovu.
ibakura mu gace bita Rumbishi, ibakura mu gace bita aho bita kuri gare, ibakura mu gace bita Shanje. Iyi Shanje hari abashobora kuba bumva tuvuga Shanje, hari Shanje ebyiri, hari Shanje ya Karehe hakaba na Shanje ya Fizi. Izo ngizo ziratandukanye, ni uduce tubiri twitirana. Iyo Shanje turi kuvuga ni ya Karehe, ntabwo ari Shanje ya Fizi. Ni ukuvuga ngo ni ibice bigera kuri 4 bigaruriye cyangwa se bisubije. Ndacyakomeje hakongera hakaba icyo bita Bishaka. Iyi Bishaka nayo bagize gute, barangije kuyigarurira. Bongera kwigarura kandi gace bita Bukumba, iyi nayo bayigaruriye. Bongera kwigarura kandi gace bita Cyamatare. Bino bice byose bamaze gufata cyangwa se basubiyemo bari bakuwemo, ni ibice twavuga ko bisobanuye iki mu gihe babifite? Ibi bice bari bakuwemo, sibyo, ni ibice bifite icyo bisobanuye. Hano hose haratuwe, hatuwe n'abaturage b'abakongomani. Ni ahantu bacukura amabuye y'agaciro, ni ahantu bororera inka, ni ahantu bahinga, ni ahantu hakorerwa activite zose ubona, ni ahantu bacururiza, ni ahantu hari teritwari. Kubigira birabunganira iki? Icyo bibunganira nuko bigarura tuno duce bakabasha gukavaringa ku baturage bari inyuma. Yego. No kuguna gukomeza kwagura ibice byabo byinshi bitandukanye. Birumvikana. Hanyuma noneho ingabo cyangwa se coalition ya Kinshasa kugeza aya masaha, nabonye hari umuntu watwandikiye muri comment atubwira ati munye mutubwira ahantu FCM 23 mutubwire naho ingabo za coalition ziri, kugira ngo yumvaho bitandukanye, kugira yumvaho bamwe barahangaha abandi barahangaha. Ni byiza kumva intera y'ahabari niryo. Coalition noneho yo iri mu gace bita Cyambombo, kandi Cyambombo yahozwe ifitwe na mama 23. Yarayambuwe. Cyambombo na gace kameze gute? Cyambombo na gace kari nk'imisozi kagoye cyane kukarwaniramo. FCM 23 ijya no kwigarurira mbere y'igihe, byarayigoye kugira ngo ibashe kugafata. Niyo mpamvu byanakunze bagatsindwa cyane rwose. Cyambombo nayo kugeza ubu ngubu barayifite, niho ibirindiro byabo biri. Ariko amakuru dufite haraye hageze ingabo za mama 23 nyinshi zivuye impande nyinshi zitandukanye. Gahunda no kubavana muri Cyambombo barayibavanamo byanga byakunda. Mu yandi makuru turi bagazeho turabwira ko Cyambombo barangije kuyigarura. Ukurikije intera irimo ahantu AFC iri na FRDC, twavuga ko harimo nk'intera ingana iki? Ahantu hari AFC iri ndetse na n'ingabo hari ingabo za coalition, na ahantu hari nka 4 km. Ntabwo ari 4 ibirometero 4 ntabwo ari kure. Na ahantu barimo babareba, na ahantu barimo batebana amasasu bari bakabatebaho amakompra akabageraho n'abandi bakabatebaho amakompra akabageraho. Ntabwo ari kure cyane. Birumvikana. Na abantu bari mu rugamba, ntugire ngo ni ibintu tuba turi gupfa kuvuga gusa. Na abantu bari mu rugamba rukomeye. Hari akarere habereye urugamba, hari ahaguye abaturage, hari ahaguye abasirikare benshi, hari ahaguye abazarendo benshi cyane. Turababwira n'umuzarendo umwe w'umugenerale nituza gukurikirana amakuru ye twayamenye neza, ushobora kuba nawe yahakomerekeye. Hari amakuru avuga ko ari umugenerale wahakomerekeye cyane rwose. Turaza kubitoza neza turebe ibyakomeje kwavugirwa hariya. Ariko urumva ko birakomeye cyane. Ariko kandi ngira ngo tuvuye naho ngaho, nanone hano muri Uvira ntabwo byoroshye, kubera ko muri Uvira hakomeje kumvikana amasasu menshi kandi aremereye yarashwe cyane mu masaha y'isambiri z'umugoroba, cyane mu gace kitwa Murongwe. Kandi gace ubundi ka Murongwe kumvikanyamo aya masasu ni agace kameze gate kubona badasobanukiwe bino bice byahangaha. Iyi Murongwe iri mu mujyi indani, mu mujyi wa Uvira. Murongwe iri mu mujyi indani, nubwo umujyi wayo wa Uvira ubundi bavuga ko ari Kavimvira. Kavimvira niho bavuga ko ari wo mujyi nyawo. Ariko Murongwe naho ni umujyi, ni muri Uvira naho indani. Yego. Kano gace gasanzwe karimo abasirikare benshi cyane. Imboni TV, imboni ya rubanda.